Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kita kembali ke program kita Program Tanya Syekh Serial Ramadan Yang disampaikan oleh uh, Syekh kita, guru kita, صالح الفوزان حفظه الله تعالى seperti biasa kita akan dengarkan terlebih dahulu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله كانوا في الجاهليه يمارسون اشياء من المخالفات من المخالفات والاعتقادات الجاهلية ومن ذلك تعليق التمايم وتعليق القلايد على البهايم تقون بذلك العين بزعمهم النبي صلى الله عليه وسلم ارسل رسولا أي انتدب رجلا من أصحابه يحذر من ذلك ويأمر بإزالة القلائد التي على الإبل وغير ذلك من المعتقدات التي كانوا يعتقدونها فهم يعلقون القلائد على الإبل لحمايتها بزعمهم من العين ومن لحمايتها أرسل النبي صلى الله عليه وسلم لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر والوتر هو الجلد المدبوغ الذي يجعلونه في السهام للرمي به للسهام يجعلونه في السهام للرمي به النصال من خلاله وكانوا إذا تقادم الوتر أخذوه وقلدوه البعير يعتقدون انه يحمي البعير من الافات هذا من اعتقادات ومن ترسبات الجاهليه فارسل الرسول صلى الله عليه وسلم لا يبقين في رقبه بعير قلاده من وتر او قلاده مطلقه الا قطعت ازاله لهذه الممارسه al dan wa untuk kuciplah untuk kuciplah untuk aqidah Sahabat keluarga Muslim yang dimuliakan oleh Allah kuciplah untuk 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 menjelaskan tentang Amalan-amalan kuciplah perbuatan perbuatan orang orang untuk Beliau menjelaskan di zaman jahiliyah dulu orang-orang meyakini ya dengan kalung mereka mengalungi hewan mereka seperti unta ya atau hewan-hewan tunggangan yang lain kuda namun mayoritasnya adalah unta untuk mencegah penyakit unta tadi penyakit ain ya yang menurut mereka ketika uh, dikalungkan kepada unta tersebut baik di leher di uh, kakinya maka bisa mencegah penyakit seperti itu jadi uh, keyakinan keyakinan seperti ini atau dekat yang seperti ini bukanlah keyakinan yang benar ya sehingga uh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan para sahabatnya untuk uh, menghilangkan hal-hal uh, seperti ini sebagaimana dijelaskan ya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dan juga Al Imam Muslim dari sahabat yang mulia uh, Abu Bashir Al Ansari radhiyallahu anhu annahu kana ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfari uh, beliau pernah bersabar dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulan yunadi fil nas. Maka Rasulullah pun mengutus beberapa sahabatnya uh, ya, menyampaikan kepada manusia ya, menyampaikan kepada manusia an la yabqayanna fi raqabati ba'irin kiladah min witr atau kiladah illa quti'at ya. Agar uh, tidak menyisakan ya, tidak membiarkan Di leher-leher unta-unta itu ada kiladah, kalung. Maksudnya kalung yang diyakini bisa mencegah penyakit ataupun menyembuhkan penyakit unta tadi. Min watar ya. Watar ini sebagian para ulama mengatakan artinya atau maknanya adalah ganjil ya. Jadi jika yang mengatakan ganjil berarti kiladah. kalung yang berjumlah ganjil. Satu, tiga, lima. Atau ada yang mengatakan witer ini adalah seperti kiladah dari kuningan. ya. Yang jelas perselisihan maknanya itu hanyalah perselisihan contoh saja. Namun maknanya tetap sama. Jika diyakini kalung itu memiliki keistimewaan dengan mencegah penyakit unta tadi. Ya, agar unta tidak penyakit ain atau agar unta atau hewan lain itu tidak kena penyakit gatal-gatal dan sebagainya au qiladah illa quti'at ya atau kalung apa saja ya kecuali di diputuskan dipotong kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa karena kita dalam Islam ya harus meyakini kebaikan dan keburukan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala jadi tidak ada yang mencegah itu kecuali Allah. Jadi orang yang meyakini kalung itu bisa memberikan kebaikan itu adalah keyakinan yang salah. Yang memberikan kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang meyakini kalung itu e, bisa mencegah keburukan itu juga salah. Karena yang mencegah keburukan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Uh, seperti orang yang memakai jimat ya, memakai jimat ini juga sama. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskannya, uh, disebutkan oleh sahabat yang mulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu beliau mengatakan, Sami'atu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yaqool, Inna ruqa wa tamaima wa tiwalata syirk. Sesungguhnya ya, ruqa ya, Jampi-jampi, wat tamaim, jimat, wat tiwalah, uh, pelet ya, uh, syirik suatu kesyirikan. Kenapa? Karena orang meyakini jampi-jampi itu bisa menyembuhkan ya, jampi-jampi bisa menyembuhkan. Namun jika beliau meyakini ruqyah itu bukan rukyah itu yang menyembuhkan Allah Subhanahu Wa Taala maka dibolehkan. Maka bolehkan kita meruk ya dengan Al-Qur'an ya. Ya, meruk ya dengan ayat-ayat Al-Qur'an, dengan hadis-hadis Rasulullah. Namun kita meyakini bahwasanya yang menyembuhkan tetap Allah Subhanahu wa taala. Dan Al-Qur'an itu memang memiliki keberkahan. Ketika uh, kita membaca Al-Qur'an, kita mendapatkan kesembuhan. Karena Allah mengatakan "Fihi syifa", ya. Al-Qur'an itu uh, ada penawar, ya. Penyembuh Allah tidak katakan obat ya. Al-Qur'an itu obat. Tidak katakan karena obat ada yang menyembuhkan, ada yang tidak. Namun Al-Qur'an Allah katakan syifa, penyembuh. Berarti jelas bisa menyembuhkan. Seizin Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang meyakini e, tamaim, jimat-jimat itu tidak benar. Sebagaimana kita katakan kebaikan, keburukan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Karena ada orang ketika dia memakai jimat, dia percaya diri. Ketika jimatnya tinggal di rumah, dia tidak percaya diri, dia kembali ke rumah untuk mengambil itu. Karena dia meyakini kekuatan itu di situ. Inilah keyakinan yang sama, yang salah. Uh, akidah yang salah. Kita harus meyakini kebaikan, keburukan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian uh, sebagai penguat ya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sahabat uh, ya Abdullah bin Ukaim marfu'an ya dari Al Imam at tirmidhi dan juga Imam Ahmad menyampaikan kepada kita ini man ta'allaqa shay'an wukila ilaih Siapa yang menggantungkan diri kepada sesuatu maka Allah akan biarkan dia ya maka Allah akan biarkan dia e, bergantung kepada yang dia gantungkan tadi Seorang umpamanya menggantungkan dirinya merasa dirinya kuat ketika memakai jimat maka Allah berikan e, jimat itu e, yang Uh, tempat dia untuk mendapatkan uh, kebaikan menurut dia, Allah Subhanahu Wa Taala berlepas diri dari darinya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala zat yang sangat agung, yang sangat uh, besar dan mahal, kuat. Kita harus meyakini Allah Subhanahu Wa Taala lah yang memberikan kebaikan tadi. Nah. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali ke segmen kedua ya. Kita akan menyaksikan terlebih dahulu video singkat yang akan disampaikan oleh Syaikh Saleh Al-Fauzan hafizhahullahu taala. Kemudian nanti akan kita jelaskan. Fa hadza naqif bihi sallallahu alaihi wasallam wa amara bih an أن يتجنبوا مثل هذه المعتقدات الجاهلية من القلائد الشركية، أما القلائد التي يعرف بها الهدي فهي فهي محمودة كانوا يقلدون الهدي ليعرف أنه هدي فلا يعت... فلا يتعرّض له وكانوا يشعرون الهدي ليعرف أنه هدي فلا يتعرض له فهذا شأن القلائد إن كان يصحبها اعتقاد شركي أو بدعي فإنها لا تجوز وإن كانت مجرد قلائد ليقاد بها البعير أو ليعرف أنه هدي في الحج والعمرة فلا يتعرض له فهذا لا بأس به جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد القلائد هي هذا هذا النوع قلائد الهدي لا القلائد التي يصحبها اعتقاد شركي جاهلي والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tadi berbicara tentang kalung ya. Kalung apa yang tidak boleh dipakai? Kalung yang kita meyakini kalung itu memiliki keistimewaan dengan uh, mencegah keburukan ya atau datang atau bisa mendatangkan kebaikan. Namun jika kalung yang tidak seperti itu dan kita tidak meyakini seperti itu maka boleh terkhusus bagi para wanita ya. Para wanita dibolehkan bagi mereka memakai kalung emas umpamanya. Atau kalung perak dan yang sejenisnya. Ya, maka dibolehkan bagi para kaum wanita. Namun dengan syarat mereka tidak meyakini yang mereka pakai dari kalung itu bisa memberikan kebaikan atau mencegah keburukan yang akan menimpa mereka. Dan ini ya berdasarkan uh, ayat yang dibacakan oleh Syekh Salih al Fauzan tadi. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ja'alallahu al-ka'bat al-bayt al-haram qiyaman linnas. Wa syahr al-haram wal hadya wal qala'id. Ya. Wal qala'id di sini ada qala'id dari qiladah. Kalung-kalung maksudnya di sini yang dihalalkan Karena kalung yang dihalalkan adalah kalung yang tidak dipakai dengan keyakinan ya dengan keyakinan bisa mendatangkan kebaikan atau mencegah kemungkaran. Adapun kalung biasa dipakai oleh para komunita emas dan sebagainya dengan tidak ada keyakinan keyakinan khusus maka itu dibolehkan. Dan berbicara tentang ini ya banyak sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mendidik para Sahabat agar menghilangkan keyakinan-keyakinan jahiliyah ini. Karena di awal tadi kita mengatakan keyakinan jahiliyah, ya, orang meyakini kalung atau benda-benda laut lah yang dikalungkan kepada anak-anak, ya, benda-benda laut atau hewan-hewan laut dikalungkan. Karena mereka meyakini ketika itu dikalungkan kepada anak yang baru lahir, bisa selamat dari penyakit uh, iri, penyakit uh, ain dan sebagainya. Perlu kita ketahui ini adalah keyakinan yang salah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya menyampaikan kepada kita dari sahabat yang mulia Imran bin Husain, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halaqah min sufur. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seseorang ya di tangannya itu ada gelanglah. Halaqah dia lingkaran ya gelang ya min sufur dari uh, kuningan ya faqala ma hadhihi maka rasul bertanya apa ini bertanya kepada seorang tadi maka dia mengatakan minal wahina ini wahina kata beliau wahina itu dalam bahasa arab adalah mencegah kelemahan ya karena al wahnu lemah al wahina yang bisa mencegah uh, lemahnya dia maksudnya bisa menghindarkan dari dia keburukan dengan memakai gelang tadi. Faqala in zaha fa innaha la taziduka illa wahnan. Maka Rasulullah mengatakan, lepaskan itu. Karena dia tidak akan menambahkan sesuatu kepadamu kecuali kelemahan. Ya, badanmu akan semakin lemah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah menekankan fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Jika seandainya engkau mati dan gelang itu masih engkau pakai, maka engkau tidak akan merasakan kebahagiaan selamanya. Ini ancaman ya bagi orang-orang memakai gelang dengan keyakinan gelang itu bisa memberikannya kebaikan atau mencegah keburukan, maka ini ancamannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam hadis yang lain ya, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allah lahu. Wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allah lahu, ya. Siapa yang menggantungkan jimat atau memakai jimat, ya, maka Allah tidak akan uh, menyempurnakan uh, kesempurnaannya. Karena kata tamimah itu uh, dari tamma, ya, uh, tamma artinya sempurna. Maka disebut tamimah itu uh, merasa sempurna dia ketika memakai itu. Tamimah disebut dengan jimat karena ketika dia memakai itu dia uh, merasa lebih kuat merasa uh, memiliki uh, karisma yang lebih seperti itu. Maka Rasul mengatakan man taalla qatamimatan siapa yang memakai tamimah maka Allah akan uh, lemahkan dia. Allah tidak berikan dia kesempurnaan. Man taalla qawada'atan sama ya. Seperti itu fala wada Allahu lahu ya. Sama. Kemudian man taalla qatamimatan faqad asyraq. Faqad asyraq ya. Siapa yang memakai tamimah jimat maka dia telah berbuat kesyirikan. Jadi ketika ada seorang memakai kalung, gelang dengan keyakinan bisa memberikan kebaikan, mencegah kemudaratan atau keburukan maka hati-hati, dia telah melakukan kesyirikan. Karena kebaikan, keburukan hanya Allah yang bisa mendatangkan itu. Ya Rasulullah mengatakan dalam hadis kursi, lau anna awwalakum wa akhirakum, ya dan min insikum wa, in, ijn, wa jinnikum ya. Kalau seandainya orang yang pertama sampai yang terakhir dari golongan manusia dan terakhir berkumpul ya dalam satu lembah ya dan uh, mereka meminta apa saja dari permintaan mereka Allah berikan itu tidak mengurangi kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Inilah kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya juga seluruh manusia ya berkumpul untuk memberikan suatu kebaikan, mereka tidak akan memberikan kebaikan kecuali uh, kebaikan yang sudah Allah tetapkan, ya. Begitu juga sebaliknya ketika mereka berkumpul untuk memberikanmu keburukan, mereka tidak bisa memberikan keburukan kecuali keburukan yang sudah Allah tetapkan juga. Jadi jimat, uh, jampi-jampi dan yang sejenisnya, kalung yang diyakini bisa mencegah keburukan itu tidak benar. Karena kebaikan keburukan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita harus meyakini itu, kebaikan dan keburukan datang dari Allah Subhanahu wa taala tidak boleh kita meyakini kalung yang dipakaikan kepada anak bayi dari hewan-hewan laut bisa mencegah keburukan itu salah maka kita uh, jauhi. Naam, Allahu a'lam. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dapat saya sampaikan mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat untuk kita di dunia dan juga akhirat. Kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala dosa kita. Mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama para anbiya, para rasul, bersama orang-orang yang jujur, para syuhada dan juga orang-orang saleh di surga Allah Subhanahu wa taala, surga Firdausil A'la. Aku qaul hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wa innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.